اليوم قابلنا زوز باعثي مشاريع شبان في قطاعات مختلفة، لكن يشبوا لبعضهم في إرادتهم وتألقهم. محمد علي متحصل على شهادة عليا في إدارة الأعمال وبعث المشاريع. اهتمامه بالمسائل البيئية خلاه يخلق فكرة مشروع لوح المتخصصة في مجال الأكسسوار والديكور. Je suis le cofondateur de la marque Louh, qui est spécialisée dans la production des accessoires 100% en bois et personnalisables. On a volé Louh qui propose des objets décoratifs et des meubles en kit en bois. Et on a Keiko qui propose des power banks et des coques en bois exotiques. وجميل عنده خبرة في الميدان المالي والصناعات الغذائية، واختار باش يبدل حياته ويتحول من شهار إلى صاحب مشروع. Donc, j'ai maîtrise en finance depuis 2001 et depuis 12 ans comme directeur d'usine. ومن بعد وقت اللي حبيت نعمل حاجة واحدة حبيت نقعد في الاغرواليمونتير. مشيت للدومين نتاع الجبن اللي دوموند ولات موجودة برشا في تونس، الحليب اللي ديسپونيبل وابوندون، دونك قلت بوركوا با عملت ايتود دو مارشي سورتو في الساحل في سوسة لهنا. بدينا le projet نتاعنا en 2020 à travers le programme StartAct. Ça nous a permis de structurer notre process de production et process de vente. J'ai lancé le projet نتاعي اللي هو fromage à base de lait cru, lait de vache cru, donc 100% naturel, ni additif ni colorant. Donc الحليب الصباح يدخل للمعمل à midi يكون الجبن يتحط في الفريغو نتاعو. دونك لقيت شوية دي ديفيكولتي في الديماراج نتاعي. انا ميما كونسيي بريزون انتربروندر قال لي راهم الاسيست كو سوا في الفلوس والا في الاسيستونس في الانكادرمون كل شيء. عندنا 6 اشهر توا دخلنا في البروغرام ريزو انتربروندر vu que لقينا شوية صعوبات. بدينا البروجي مع الكوفيد 19 ce qui nous a permis باش نتمتعوا من ان بري دونور اللي نجمنا ناخذوا بها اون نوفيل ماشين. حسنا بها الشيفر دافير نتاعنا، حسنا في الكاليتي دو برودوي نتاعنا. كلموني سيكسيون سوس تاع ريزون انتربروندر، عيطوا لي مشيت بحذاهم قالوا لي كيفاش البوف مودي البوف ماسيستي من الاول، فرحوا بلي برودوي نتاعي، مون انكوراجي، بعثوا لي فيسا ما بتاوش فيسا مون دوبلوكي ان بري دونور. نجمنا زاد نتمتعوا بان مونتور جو تيان لو ريميرسي اللي قاعد يتبع فينا توت او لون دو لا بيريود جوستومون نشوفوا وين الصعوبات نتاعنا ونلقاو الحلول نتاعهم في اقرب وقت. ريزون انتربروندر مش كان فريمون كان بري دونور كاهو، فما ان فولي تري امبورطون لاكومبانيومون لاسيستونس، فما دي زيكسبير اللي دايرين بيك اللي هما ينصحوك وتحس روحك بيان انطوري باش نجم تقدم. محمد وجميل باش يمولوا أفكارهم ويتحصلوا على مرافقة تقنية استغلوا جمعية غيزو انتربروندر المدعومة من برنامج اون ليان الممول من طرف الوكالة الفرنسية للتنمية واللي يشرف على تنفيذه صندوق الودائع والأمانات بتونس بدعم فني من اكسبرتيز فرانس. Nous sommes une association à but non lucratif dont l'objectif est d'accompagner et de propulser les jeunes promoteurs vers le succès. Le principe de Réseau Entreprendre est très simple. Nous avons des membres qui sont des chefs d'entreprise qui vont venir aider, accompagner et mentorer des jeunes promoteurs pendant les 2 premières années de leurs activités. Ce que nous offrons en plus de cet accompagnement, c'est un prêt d'honneur qui est de 10 à 30 000 dinars qui est égal à la mise du promoteur et qui vient appuyer son apport personnel. Nous offrons aussi un accès à notre réseau. Nous avons un réseau national d'environ 200 chefs d'entreprise et international de 14 000 chefs d'entreprise présents dans 10 pays. Le promoteur doit passer 4 entretiens individuels avec nos chefs d'entreprise et par la suite passer devant un comité pour devenir lauréat de Réseau Entreprendre. Grâce à des partenaires comme le projet En Lien, nous arrivons à toucher encore plus de promoteurs, à les accompagner et à leur offrir des prix d'honneur. Lancé en 2018, le projet En Lien vise à soutenir l'écosystème de l'entrepreneuriat en Tunisie. Avec un budget de 5 millions d'euros, En Lien finance 5 structures entrepreneuriales qui sont le programme StartAct qui est mené conjointement avec Wiki Startup et CBA, Carthage Business Angels, l'incubateur social Afkar, le projet Souk El Kehna avec Enda Interara pour lancer le premier label de commerce équitable, Initiative Tunisie et Réseau Entreprendre, 2 associations qui ont une particularité d'octroyer un prêt d'honneur qui est un prêt à titre personnel sans intérêt ni garantie. Avec En Lien, on a pu aussi soutenir et appuyer l'agence de promotion de l'industrie et de l'innovation l'API pour la restructuration de ses pépinières publiques. الشبان هذم وغيرهم الشباب في تونس تمتعوا بالدعم هذا اللي ساهم في خلق إطار يشجع على بعث الشركات الناشئة في عدة قطاعات ومكنهم من تحقيق أحلامهم. à travers البروغرام هذا نجمت نحسن من روحي من المشروع نتاعي ومن اللي دايرين بيا، وعلاش لا نهار آخر نجم نعاون عباد آخرين باش يحققوا مشاريعهم ولا حتى يخدموا معانا. فريمون مع ريزون انتربروندر حسيت روحي دون اون فامي بيان انتوري باش نجم نقدم كو سوا اني ولا البروجي نتاعي.